Kardom, kadokave Karbi Anglong arat aphan. Non 15 June arni nelitum Karbi Film Society Foundation Day. Laso Foundation Day lapen tourist aputhak pachetonsi nelitum haladak si non Kangthilangso alongsi bidamji. Lasi laso arni kadokave sitame chetong nang. Pen nelitum methang adim pachepangthir lapen kosonsi kedo nangji ma, lahai aputhak sitame nelitum chethan ponji, chimung ponji lapen film aputhak chethan chimung ponji. Lasi laso a-video aputhak sitame nelitum support selam pon chokdo, lasi lang pon thusi nang. Nasi enam lo. Dak yo dukan along picnic spot along ta dolap ke, nong ke. Usiran nong ke longlap ti dak ke. Jaka dolo, beer hai ta do he ko. Mo pela chana van lok long ta. Masa wait ko la lok tu yo. Saban chom ni balok ko le ta. Ati bin do la, la pu chok ko. Ai ko no la monitor hai. Kita ko ar budu nang ko pini ke. Chom se se se. Tiko. Hi, la tu. La harlong abin pu ya hai ko. La. Atumi ke. Bang phor lo se, charnim rui se set ko. Oh, ko do, atumi ke. Ko lahai chevar kanglap lap neng bo itum ta thur te. Hei la hai. Ha thengang rai se pu. Kam velo ko la. Dei thon ticket tangka nang en en te latum kevar aphan ilang ma lahai. Bang ma chevar ang ma ko. Oi, Gori. Oi. Cholo rak tu. Hur jun lo ko. Pilo mo kopi aning ke, dak lam thengkang rai rai noi pa. Kali beer ta long pusi pu ke, dak dukan malom beer. Beer ta long kali, nangtum dak mat sisa thengkang rai rai noi, ho dak lam pangjar pino pusi ningje. Itum arjulongle pu he. La nangtum son ajoine pensi ladak picnic spot ke hingno dak tilo. Ikeng da dong thai ve nangtum sisa panghang hang pulo. Nangtum committee ma? Committee te mati, committee noi, committee te noi. La nangtum son amonit kechokche che si la bang atum ta vang ahe det tilo. Nangtum mane tumi ta hedi latum yo. Hala bang angtan men kevang tulon tangka hang dun ra to. Oi, netum ali lake. Nangtum ta ho. Malom ke nangthan nangphan ta thang bek bi ta ke lason monit ke. Lok lo latum ne theklonglo latum. Dak lom picnic spot adung arai athengpi achek chojor lap latum lo. Lake. Netum jika. Nang ke ta ber tha. La nangtum la hor junpo ahan mi avelo pulote bang pha ther happo poisa chahang po. Lason ke itum along ke chokche lo ti kumarli. Hei ka khaji vite methano chetheng mo thang ka velo ko lahai. O lahai ke mo he lage le. Lalo. Lalo. Latum ason thot thot amonit itum Karbi Anglong along dovik. Dovik. Dak Kangthilangso delo. Ho Dikrutpi ta dolo. Ho Longso Kangthu ta dolo. Halang Langmuku ta dolo. Sisa ane sisa dongvong thai ve. Kosonsi bang monit kevang hela. Nangtum buji je ma. Bang amonit angtan pen ladak itum a Karbi Anglong picnic spot along kevang ajoksi dak ke sorkar ke midu kelonglo, dak committee atum ta lasi midu kelonglo. Lapen te hala chojor cholang atum anta dak rengdunlo, ko-an ne adon atum ke amonit atum ke daksi renglo. Nangtum lahai chini. Gate fee ta netum pikanglo sir, lasi chevar kang kelo. Gate fee pikang pu aling lo ma, gate fee ke pinangpo. Pinangpo lake. Te dak arnivang kepangthir ke nangtum mante. Committee atum ke sapha lap lap tima pulo. Diko. Committee atum sapha abang do. Latum pangthir abang do pu aling si nangtum ke nangning hang ling var kangpo dak. Eko. Sar eng apo chethan chepare itum. Sar eng apo kali, lason choma bang ani pudam bekte diko, laita sang pura arleng hijan ma diko. Arleng hijan kalilo. Bang aso atum ta angtan man kevang atum aphan ta netum ke pulo. Nangtum chovet dovet te vang oi. Jongsi ladak chebong chechok kanghi kangri kangkrang, nangtum utpat kanghi pote dak vangri. Ante nangtum dak la dukan lo hor pajor pajor de no, pajor lo. La tadi chunam pidun ta. Bang ke nangtum bang ke bang ta nang ke. Oi, bang ke nangtum bang jun are ra ladak sisa thengphu noi pine pon pu phala kejor kali. Sisa tim lang lang bang ning rong pensi vang dorde phophe pine ahisap jun he nangtum ning cheparong aphan ahormu mati lake. Nangtum jun lam jun lam bang aphan tengrop tengrop moi pu ahor kali ke lake. Chinilo bu. Mo aphi lason choma thari. Jun noi la chevar kang ene. Pine ke jun amuta bede lo ko. Damang bokoli. Lahai lahai ahormu chevar kang ene. Chevar chevar chepon. Lahai bong sisa kadove ta chepon. Lapen te la nangjirpo atum ta je thanoi. Hadak ke lason klem longle ke. Along tin ta nong lason klem longlelo tong pu chethanoi. Dei, son sisa thengphun, lahai kepater, mane aphan ketherdun, mane aphan kethengdun tong ho, lahai keklem longlelo pura chethan chethanoi ko dei. Local atum ta asap la bang yo, la bang yo, la chujang ham bang yo. Dei, dei, kali local atum asap therdun nangpo kali dei latum nang. Komatlo local ke? Komatlo local? Nangtong local ma netong local lo? Ko-an lo ko nang arta ha? Ha? Nang hari ning karthong kep so si local lang. Kechibong alam an ke. Kechibong alam kalilo ti. Damra, damra. Lahai ke methang ni methang chepangthir nang pulo. Itum akam lake pilo. Nangtum aphan nang hang ma. Itum akam, itum ta nasi son le than non anuttin aphan ta. Buji jesi. Itum hor jun le pilo. Oh. Ichethong itum kak nangpon. Buji jesi. Non nangtum aphan itum nangthan asonsi nangtum ta anut kaprek pen ason le than non. Dei, mo phi son viri. Dei, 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 lahai dei, lahai ahormu chepon tu dei. Itum ako bang ji. Itum ke ye. Kola Harlong abin lo, Kurjang atum lang achar ni methek de lang, lang dit ke. Bang kali pudet tu. Itum la abin lo. Kali la bikha ma ke sar eng ma he. Nang bikha sese. Thik he. Ni ko humlok untuk lo ko. Aphrangsi nanglitum kadokave solangdo arat aphan Karbi Film Society ahin pen Karbi Film Society ningkan 17 labangso amahang kethek ketalon amen pen nanglitum kadokave aphan nelitum Film Society ahin pen kardom pajir-iklo. Kardom. Kardom. Nanglitum aphan choningri mate kepachini alamthe ke lahelo. Nelitum Karbi Film Society amahang kethek ningkan 17 labangso ketalon ke jasemet athepi nelitum kemang pon abang lahelo. Karbi Anglong adang ilitum kejui kelang athai mate tourist spot ilitum penang an do, lake, anong chethangnei pulo tangte Dikrutpi, Belughat pu ta pu, lapente Kangthilangso, lapente Langvoku, lapente dak Longsokangthu mate Siloni, lason thakthak penang an Karbi Anglong adang along lason jui meme lang meme dopik, laso ajoine si angtan pen ta non ke penang monit vanglo, lapente elong abang ke dak KPH Taralangso ta non ke kelang abang arnivang ta vang. Laso pensi ilitum sorkar atum ta, midu ta kelonglo, non ke aphrang pen la-an sose si longlo, lapente laso along ilitum chojor cholang atum chenglok kadokave atum ta rengdunlo, lapen Karbi Anglong amen ta penang an adim ke anong chethangdunlo. Seta jasemet abang ke ilitum abang lahelo, ilitum kechere nangji mate ilitum kechelangdun nangji mate kechinghondun nangji abang ke lahelo. Angtan pen Karbi Anglong along labangso tourist spot mate labangso ke kejui kelang adim nangkejui atum arat atum aphan itum inghon un thek nangji, isi a-discipline maintain un thek nangji, itum chingki chethan un pame nangji, kangri kangkrang pen vang longle ba do longle ba lason ansi nangtum junchot nangji, chinglu chingthi ta lapu nangji, pater longle pu lahai abang ke ilitum chethan abang aphan ta than un nangji, lapen ilitum a jasemet ke ilitum arat abang ta kechere nangji, labangso abang ke kenangsotlo. Non itum langdamang along tin a picnic spot ta ilitum amonit atum masi kepater. Hor junpo sisa theng kangji, polythene kopi pine vanpo langlo kangji, dak si var kangji, abang ke angtan pen kevang atum abang ke bang, pangrum-et si methor kangji, pine kangji lapuson. Lapen itum amonit abang ke lang un-elo. Pamelep ahormu ta theng kangrai, thengpi arong ta chor kangpet, pine inglok kangsut, ta ho lapuson saide. Lasi laso abang ke ilitum arat sitame non abang ke cherok tok nangpo, lapente ilitum laso abang ke chinghon thek nangpo. Lalo, lasi nanglitum kadokave aphan labangso akemang pen nelitum, matha athepi en ponsi non la kevangji tarik 15 Vosik arni mate 15 June arni ke Karbi Film Society ningkan 17 labangso amahang kethek arni abang ke nelitum, Kangthilangso alongsi talon ponji, lake, porphai kethom pen, arni kangsam porphai kethom pen lo tangte haladak nelitum lunkan pen chenglok kadokave, drama pen chenglok kaprek kaprek akelun kekan ta nanglitum thekpon longji Karbi Anglong adang, ho akethe pen akebi an kethek kere kadokave artist anta nelitum phalaplo, hadak chetong lappo labang, lapente halaso, arni labangso asai angdeng along nelitum kechophapon alohi ta do, tourism EM Sir Ritesh Enghi aphanta nelitum chophaponlo, lapente haladak Mahamaya adunghet Mahamaya EM Sir Lunsing Teron aphanta nelitum chophaponlo, lapente alohi sarpo aman pen Howraghat labangso LA, constituency MLA Sir Dorsing Ronghang aphan sitame nelitum alohi sarpo aman pen nelitum chophapon, labangso, lutun ajo doji, labangso lutun ajo abang ke nelitum karlitang Mongol Sing Rongpi Rekrak, dak Den Arong, lapente, karlitang Bura Sing Taro, alangli inut thekser labangso actor mate artist mate jutang klembangphu, alanglitum banghini amen pensi nelitum labangso alutun ajo biponji, lasi kadokave ta nangtum aphan baji kethom pen chetong-et pen nangkelangdunji aphansi, nangtum aphan pachinilo, pachiningrilo, lapen kadokave sita puthot labangso baji kethom apor abang tengne pin pen 15 June arni Kangthilangso along le itum chetong lama. Kardom de ho. Kardom.